Pourquoi tu m'as jamais aimé? T'aimer? Mais qui a dit que je dois t'aimer? Quelle loi il y a qui dit que je dois t'aimer? Tu vas rester planté là devant moi, à me poser des questions à la noix, à me parler d'histoires d'amour? Approche-toi quand je te parle. Redresse-toi, bombe le torse. Je t'ai posé une question. Quelle loi il y a qui dit que je dois t'aimer? Aucune. D'accord, alors. Tu manges à ta faim? Réponds-moi quand je te parle. Tu manges à ta faim? Ouais. Aussi longtemps que tu vivras chez moi, négro, tu m'appelleras monsieur quand tu t'adresseras à moi. Oui, monsieur. Tu manges à ta faim? Oui, monsieur. T'as un toit sur la tête? Oui, monsieur. Tu as des vêtements? Oui, monsieur. Pourquoi tu crois que t'as tout ça? Grâce à toi. Ça, je sais que c'est grâce à moi. Mais pourquoi tu crois que t'as tout ça? Parce que tu m'aimes bien. Je t'aime bien. Je sors de là tous les matins. Je bosse comme une bête. Je passe mes journées avec tous ces blancs. Parce que je t'aime. T'es le pire imbécile que je connaisse. C'est mon rôle. C'est ma responsabilité. Un homme, ça doit s'occuper de sa famille. Tu vis dans ma maison. Tu trempis le ventre avec mon pain. Tu poses tes fesses dans mon fauteuil parce que t'es mon fils. Et pas parce que je t'aime. C'est mon devoir de faire tout ça. J'ai des responsabilités envers toi. Mettons ça au clair une bonne fois pour toutes. Faut pas qu'il y ait de malentendu. J'ai pas à t'aimer. Monsieur Rand me donne pas ma paye chaque vendredi parce qu'il m'aime bien. Il me la donne parce qu'il me la doit. Je t'ai donné tout ce que je devais te donner. Je t'ai donné la vie. Ta mère et moi, on a mijoté ça entre nous, et aimer ta petite gueule faisait pas partie du marché. Faut pas que tu passes ta vie à te demander si les gens t'aiment bien ou pas. Vaut mieux que tu fasses en sorte qu'ils se conduisent bien avec toi. Tu comprends ce que je te dis? Oui, monsieur. Alors tu vas te dégager de ma vue et foncer chez A&P. Pourquoi tu t'entêtes et tu le laisses pas jouer au football, Troy? Il veut juste être comme toi en sport. Je veux pas qu'il soit comme moi. Non, je veux qu'il ait la vie la plus éloignée possible de la mienne. C'est la seule chose bien qui nous soit arrivée, Rose. Et ça, je lui souhaite. Mais il y a rien d'autre de ma vie que je lui souhaite. J'ai décidé il y a 17 ans que ce gamin se laisserait pas embringuer dans les sports. Pas après ce qu'ils m'ont fait. Pourquoi tu veux pas admettre que t'étais trop vieux pour la Major League? Pourquoi tu veux pas l'admettre pour une fois? Oh, viens pas me dire que j'étais trop vieux. J'étais pas de la bonne couleur, ouais. J'ai 53 ans, et je fais mieux que les 269 de Selkirk, encore maintenant. Comment t'aurais pu devenir joueur pro à plus de 40 ans? Il y a des fois, t'as pas un brin de bon sens. J'ai du bon sens, femme. J'en ai assez pour lui éviter de se faire humilier en jouant pas. Tu couvres trop ce gamin, et maintenant il en est à se demander si les gens l'aiment bien ou non. Tout ce que ce garçon fait, il le fait pour toi. Il veut t'entendre dire bravo fiston, c'est tout. J'ai pas le temps pour ça, Rose. Il est vivant, en bonne santé, il faut qu'il se débrouille tout seul, je l'ai fait, moi. Y a personne qui lui tiendra la main quand il faudra affronter le monde. Les temps ont changé, Troy. Les gens changent. Le monde est en train de changer et toi, tu vois rien. Ton monde dans le fait du mieux que je peux, Rose. Je reviens tous les vendredis avec un sac de patates et un pot de sindoux. Vous êtes tous à faire la queue et à tendre la main. Je vous donne jusqu'à mes fonds de poche, je vous donne ma sueur, mon sang, pas mes larmes. J'ai déjà versé toutes mes larmes. Et quand on monte dans cette chambre le soir, je m'effondre sur toi et j'essaye de faire sauter les portes de l'infini. Je me lève le lundi matin, je prends ma gamelle sur la table et je sors faire mon boulot. Je trouve la force de tenir jusqu'au vendredi qui suit. C'est tout ce que j'ai, Rose. C'est tout ce que j'ai à donner. Je peux rien donner d'autre.